Oyumani sango korwa nyaura. Yari bari chache. Aigase to ikaranse ta aigase to begete studio. Ni aigase to begete studio. Bisa. Mwa nyoma imetole. Niga boro buone muri. Ono wikamungu anere. Nagikiegera twako kwana iro mugambi. Elinde to chega igerinde. Ero. Oto elibaga. Na ndo mongombi. Mugambi twako bwadire chinderu. Aubuya. Otherwise, when a team I think and yet taking cover because Elliot already ya chenchirie. Now bona igaba go kuone kagaga se studio. Injeri tanga nitikanda rabaru katri Army Band. Kabisa. Tumanya go kuane lieteli liga ni bono. Jeshi. Jeshi. 3 Army Band. Kabisa. Litanga nitikanda mura kuani abategereri. Tuchaka kurwa se anko. Mwancho motegereria ndonsi alia sobwatereze tikangu kwaninga wairire buya. Wairire buya. Yes, ilitaria nguru kwanga Uncle Styles goze guto Enoch. Sauti nambari 1 seki kundi ya 3 Army Band. Yes, na mangana ndiga yuko gaidi vijana kidogo. Yes. Yes. Yuko gaidi vijana vibere kwa sababu yuko gaidi nini? Vijana. Mangala huya. Vijana ngo gaidi, ngo gaidi. Na yes, thank you Uncle Styles. Bado unapambana. Mansango. Omuiziri Gindi. Yes. Baba Ulimbo. Baba Bombo. Mugaka uchenja squeeze. No mugaka ande. Oya kuna Mansango muiziri Gindi. Gwatiga gotaro no kugorugoruke umumbaga. Atiga squeeze bora tro jijiru mugaka. Era kuyoba. Kwa la igo ya. Yazuwe tangaya. Era botara, ngibotara kurugembu, mbaki taoni, ngakiro, jipigipigi. Goti kwa defensive. Wala geta gustara ranger. Nando mwacha gukura. It doesn't make sense. Egole fea go aseve tiene noche ko agosto. Akijira zara kolire konda. Choko record ya batea. Nando teja ko beke de ni yeda se producer katikati ya misini. Guidance nere yono ngoja no ngozora baba tairine gari. Yes. Pigi na bogo ziwe. Oye tuntume helmet barra Mansango. Obise white. Yes. Mansango na kwani abategereri. Chebono na na bate Mansango. Igongo te ya mashabiki yetu. Yes. Biyamona soko bamona into ase safari entambe. Kurutwa gachagete akabono to ikiriga. Ande gendra ku support umusikito, gendra ku support umusikyo gusi timoro sa. Yeah. Nice one. Now tuenda se bali tano. Sauti yangapi? Sauti mzito hii. Sauti mzito. Lio kikiokota lilito. Sauti ya 3. Sauti ya 3. Yes. Na wewe kwani bwana? Bakondoka Ali Butterfly usisimba ye town. Ninje se pande ngo represent Nyamira. Abonzi na babo songo. Bakanyoranga bindo mbiko zukanyamire tayo. Wana linde bakandiki ku Nyamira. Mahali watoto wanabatiwa. Alibona modo. Modo raigo. Amoro wake bunege tega. Nindu toka konya buzongo. Ino mwe konya lakini ndo mwe konya buzongo. Amede bona aba toko ba parents ya Mariogi. Babwate Kerundo. Kini mbameti ko balance Kerundo. Yes. Onje ngo limit Kerundo. By the way ngi yako garanga abagusikurwa gaiga bono ngomuntu tayogoru gaiga ajikuraro a investioro buna bona nuoche tegaiga o investe yo muziki yoga oguraraga oguragiraga omede lazima bitigare moko agacha kirasi lazima sati gara bantu baguchiosera ebikwanja bana to kwa agacha bagibiti lazima tutigaza bantu bagucha kuchiosera ate watu wanaenda kupati sisi kutane kuja kukorerwa obile kabisa ni gongoru kitutu masaba
Kemera Kemera no ward ya ne Yanga yes alafu nkaboronge mange saba ya bono maite mbarororo bari bono bamaite Alberta Fly na bono iga mbarororo bono iga bagocha kwiboringe ordinary na kaigure bono iga ngweta se band eriete bado na lieri ningi wotoli ogina lili bono maite bono bana bone keraso ira se band iga bintu bya chenchiri litangana tigatorara kwana igoro ye band ngima no mo launch tiga ye band the 3 army band so far so good timatingana ki ya korobo ya ngimwaye chenchiri tilieta na litangana korara atebya ngoma tegere lilieta ki ya chenchiri tigochi ngo kwana magara. All right. Oh no. 3 army band nearly available for a long time. Yes. And I think it's the Naridia Makiri Foundation as it was a band. Yes. And it was a name representing the soldiers Valioko Rasi Bandi. 3 is the representation in Ampedia and Toko Raga Bago Tuteliogi. Yes. No Kulika na Kora Kirento. But then over time Nabokonyoranga Gonyako grow tole. Mangana Mangingo change. Yes. And then so bono it came to a point Toko there actually go kwa Baranganjete. Yes. That is our song, I think the first song to recorded live. It's a good song. Yes. So we were feeling that you see we belong to a jamii Mugusi. Yes. Mono sana. Nande ntuno tole gaya ke Gusima, no tole Gusi mono. So go very complicating akego. We have 3 men something. Abantu mbale bagoroka 3 men army. Yeah, I think 3 men army. Yes, wali presenter jiri. Yeah. We have 3 men army. Yes. Sisi tunaka 3 army band. Yes. So it's very confusing as omuntu takakutu understand. Alright, so we even felt like tikabono tobe tosoenka kabisa. Tutigarenka kusi tutware lietali go to represent bunaba kusi. Yes. Ondo bwensi buno kuri kuona iga. A representation you still ego kuira gusi kwara manyanga abantu abatogwana barobwa abagusi kabisa. Yes. Yeah, so that's how we came up nearly telio abana yanchete. Actually we just drew it from the song. Otera kuri wetu abana yanchete. Yes. Na wa abana baya bana mabutaboli awa ko muziki omuronge. Okay. Yeah. According to research maybe more correct. Yaringi gasien kongo abantu ko tokelieta 3 army band go se yaringi gasi. You see nguzi tole. Na bera komere raisi ya kolia toka. Yes. Batase abantu abakorake. Ngo bayirere process yake. Na coding no muziki mogotera. Na coding no muziki togotera. Yes. So bono na bego kuirege kake ko understanding 3 army band. Na goteba bana nyanjete. Yes. Is a simple thing. Okay. Yeah. So tingo ndaraira na semani sango. Manisango esabari ya Papa Siko. Yes. Gosowa se bandi gana como feature se bandi yiga. Ngaki ya ringe because ase abana nganje te Papa Siko no wari. Na ange chingero ibere. Papa Siko no wari. Baga gero monta kabora ke. Erabe bana sungu si extra bono ya ajire bone. Party 4. Ya era to bwana sungu se chinyinge. Yeah, Papa Siko in fact asa abantu balitosigete korugusi bose bunanche abantu balinsigete. Yes. One of them aseritanga ngo jakyo musiki yitogusi. Yes. So Papa Siko akrato abada this idea ntu atagete at least yo monto rato guide atatena inkituta kirgo kora. Yes. Ase echene tu akoriyo musiki yo bono penga inkituta kirgo kora linki na iki so like ntu atagete that all day cheka happen na omonto so cross go just story Papa Siko. Na Papa Siko by that time isoko check na aratulia. Yes. Atari go so kingoma. So ekabana agatate ya egento makora ya. Yes. Na rori numo maite gotera kabisa kuyamure what if tokore ngome ye monaini. In fact na ritu akoreta abana nganje tukurende komanyiru. Yes. Kurwa burende tukakora muno kokonde gwa kabere. Into naro. In fact na banga bano muni advisor tu yeito. Yeah, muni advisor yeito. Yeah, we can say. Gabono gochora Papa Siko mo moretete mebune advisor. Yeah, advisor tu. Yeah.
na sinye nchabe ira sense me ya mana music na ndo maite mono tukuguru plus turamanya bintu bire penga mono so ikabidi mpaka tunyora umuntu akototena naki igawi su wetaga eta kotegete kokoreke at least tukanyora bono na bokonyora na karo nguma chere kototena bono koraiga timo koraiga yeah chi advice ane chi nyinge chiro by the way al butterfly ngo turaraira nese melia Nyamira because ebago chabata bangana kyo muziki yo ya Nyamira kuywa ngente kine kene kabisa gawa bande azara alitoka zera mundo te ngo mokele bosa umuziki yo ya Nyamira kuywa ya naye ngati yabayigi bali bakuru Nyamira ko naye no baremu ko naye ngagiango kare kosakaiga manye tubono ero gochaka go twara defend Nyamira ibindi bike bikukonguza maiga buna ko kwenda moto umuziki yo ya Nyamira kuywa ya no mo yo ya monero ya al butterfly oregaiga ya kwandira about tangoboriki na composition ye chingere chiga mwabere mokorika buna 3 buna bono to kwanda abana nganjite composition na kiyabaire gocha na babakorika nayo korika gose mwenzi mokorika ngakigoche yaba ine band so tukulika twins ine chibandi nchiro chikolika chigotware compose ya moyoka nere go compose abantu bande bakore bangana yande gochiyabo ntubuna kurumega dogo kora kare tukulika twins tera change oho ntete raira na before ntracha sore again take kero ya click irigo omokebe bosanki kia minute by the way gaiga sengere actually ni kama kufanya tu mchezo noroje na bono mwana uyo no mokarubi agaja kuyaka mafuta so ni mukebe ya blue band ono tokanyoranga ibindi yagwa kama buza akuna ukamurudira mukebe ili namna hiyo okay ekero toko kwa about composition turagenda se video tukona le video bona buna abugocha ne video yabangire tuko goba so kigwe yani erosi guchibicha osenenge ntoto mwenyo art because enchira nchenko yerigereria ento mwenyo art ntasigete kama tabagende kitaka ke gatobe kechu bayige ento sabona igane bikombe bibiri toso kigende ngakia bangire tuanya gukora igo ene tubangite gukora igo ndirabantu tuwe bangete iko none chiberi nja bange tumyeti cyari kiregendo kwa rojari nendo tuwa bangete nendo kyari ngaza mali video iri kwere neri gireboli for us video iri buneriga nerikire nekererikire ndavirikire boigo simbo ento tagote branki ari ketu simbo because when you karo kuinyora back was karo kuinyora video chako ru back chaka vire so simbo tari video baga ichana so ni reto monto kare gotenga na omugondo mo shoot yoka because akamongwana nkara morete tega gotenga kana ni kenyansa rikate dio kase ni ale butterfly ngai mwana orete kase una moyo kuni ngeguruga ide this gribu de arorige kase ni lazima aligotoka ngone mwenje motegere na boko gende semiri ya YouTube urararigere video nyene ya abugocha 3 army band urakiri bona iga eliyoto korigia abana nganchete naye bono goteba bono no rio motegereri pamoja no murigereria na ro goteba kurwa saringana kia abana bu abana nganchete yes inki gegerageranga na kia abana babanchwe bitu ne bingubwate abana baya kai
ekero togoikaransa kubugia muziki yes mate ntora I think kuru tuchaka goikaransa ase band twafocusire sana so entertain abantu kero togoikaransa kuliko muziki omonyene yes onye otegerere buya n'omuziki okuigwa like is a good music it's a very nice music omuziki ogotegerera gita gesoete buya kere gento kibwataine buya abuna abantu abaya abana abana nyanjete abantu abayiga abana nganjete babaire bono bakurangirirwa semeiga y'ekinyangi sana na anene muno ekero tokurigerera bono buna I mean 1 2 3 ligereria is all about amangana yemeiga nabona iga egento bona iga keya sokiri koruriko negento about bado omoyiga ni nchira ne muroro mogwe brand by the way bona bune biche sogetege gutari nchira mubigete chianga chibwekaine kurara konranga about designing ya inunga kinga ngomonchi ngoyo gocho design because design bona bune biche yiga yaba buna bune batatu yiga nande mubigete ataye bwekaine mukimbaga chinyimbo igoriga ekorre kanagana kyumontu naro ogo design yegente kembaga tebanga tikatokore iga ngucha ni idea yiga nande ngoyo gocha na creativity yiga na omonto kuba design na ningoyo wono egento ndatebe litangani omonto gochokora ebinto bya graphics post chokora this one of our guy oyore videographer yaito ose direct ku Finimark nere mostly gocho to design amangana yechianga robo into to gocha nature idea but most of the time before to shoot was kora kende ngocha to ikaranta to banki tutagete for us is all about uniqueness na gokora igento gitayo kiyo muntu naye karaguri yorona pari ne group pari na bateri like yaranyare go topic so ntobwate nini eyu but boro yo musoni yarere taratu akana titugoja ko advertise but naro batini moko mwakana na moko mokwana mwakana dorera kidono ogotaba etie chugo kwa chibono taratu sawa bona beriko na maybe tindara maybe mwatwalira maybe a page ya moya semeli mtandao because ndo chene ya YouTube nere gukwane kaga kero monta ko genda YouTube go chikubalige gabana buna bana nganchete na management engima ya social media chene go chagana ba hapa na pale bado vinma ko kora gose ni nyinyi bado management muntu naro like ntobwate Facebook ntobwate TikTok ntobwate ichi na YouTube so buna intuga sieto soni kotera ko FDS okigu muntu naro go post yo go advertise ebintu bune like yo kwando tuchi page chito social media handles naro mbaro bago post igobono tutebengana ki ese tamu turatumike ngana ki mubwate management nare isaide kapis abono nonde tento chega mubwate management isaine etenene nanu no monto ndo rusiko tande tali nuga tarimosani but otenene tebona bana nyanjite kabisa tatene netumani sango tatene neti butterfly in fact kotore bono gasa bana nganjite na bana nganjite onde tayo boseda ya bodo mandi sango ainingo ison ya bana nganjite ni gento toboja twakora na bana nganjite kiyoka tena na se butterfly ntarabeke engerere yiga rigereria engakinero riri mwale go launch ga gantu akone about okubuneka kwaino nenyo getele swali ringo baboringa mogendre because chibande chinyinge twaro ko rugusiga iga chigo format tukabira tugatwanya oranga wale walikosana bade gentekiga bado swali rindiro nande ligo rero nabongo kubona ande bado nkobori mambiende ngakimoro choko gendra kwaino bado mogendre bado buna muri hivyo management yanafanya kazi ya muhimu management na ni nto abanyane ni nto abanyane bado management nto abanyane ngo karotera kazi sine because abana nganjite yiwe ko ba managed kivyake because ibona na content ire kivyake ibona kano na haya butterfly ibona tokukwana about abana nganjite so management iko sawa iko sawa bwango igato kwerusio aziki ingochi enibo bana nganjite mbiere ne bwate nibo iko sawa sawa kwirana nyamira nkwana ri cousin
Nyamira omende gendo mutamanyeti. Oya tani Nyamira ga musikito yo kuzia. Egero kimanyabo. Kwera na tore gochota tebi nasiki. Tirian pande. Ligereria. Iro ubukano. Mambo baya. Apo. Ombiro bokano no mungwana bona ganero bwatire sana. Ya. Challenge hapa na pale. Nere mamore tetema. Ya. Neseme ni mega. Nere ndambuwe mega. Ngangi mu akorete mpaka mugacha gukora ya idea yiga. None na tuzigete. Iko nero barigete. Iko aba boete. Ojo muburi. Digamos, oliga barigora ngoja. Woli aenga Je maramba ndukiaba. Muburi yako eleza ngama. Inengero bakorete pamoja na Ombiro bokano mwancho mutele ngo igorande chisimige igoraba kwania. Azenya ngenya nengenya. Alyo ya igire no mogoko bweka. Azenya ngenya nengenya. Baito. Erigereria nsaria morore. Erigereria minto. Erigereria nsaria morore. Mukuru mosera kagoja. Erigereria nsaria morore. Nyaroke simati ke hoeta. Erigereria nsaria morore. Ati ligereria. Ligereria. Yes. Yento mubwatira nte pamoja na Ombiro obokano. Yeah. Osino Ombiro obokano ubwatira nte pamoja na inwe. Kwa muburi mwana na baby. Ngomori yande next week. Oraga tuale pero Ombiro. No, next week no haga karega. Ombiro igure. Actually buna arwete Singapore arwete. Buna arwete ga no achitega. No launch rete ngere ya ego trend pia hapa. Egego mate kero monta launch iri gentoga. Blessings. Egego peak. Yes. Mia kwa mia. Tobuga techisimi go se tola launch gendege. Tiga tura launch. Eh? Tura launch. Ay baba ngaya we gabarule. Ay baba manye tego tenga. Ay baba manye tego tenga. Imabuga ki bare tirombo geni. Imabuna inde bare tirombo geni. Narabono ba mesirio moyega. Narabono ba mesirio moyega. Abana baya, abana nyanjete, the 3 army band. Yes. Abana bane, aye baba. Abana bane, nyambeki na nyarere. Abana bane, aye baba. Abana bane, nyambeki na nyarere. Gintabaroch, aye baba. Gintabaroch, ende gotera mache. Gintabaroch, aye baba. Gintabaroch, ende gotera mache. Abana bane, nyambeki na nyarere. Gintabaroch, ende gotera mache. Abana bane, nyambeki na nyarere. Gintabaroch, ende gotera mache. Enyoni yatire konya kouya yagenda mugondo yairana gochanka nyoni ngane ndonge yagenda mugondo yairana gochanka esengereria morao baba esengereria morao baba esengereria ngae seitoni gari kega tiasomo mura konya kora mutirione kera kora mwaigongo igwanga no bororo mutirione kera kora mwaigongo igwanga no bororo baba Ewan junior Kerubo kamo nyonjo obenga obe kerubo kamo nyonjo kaimo kama bya chuni gasambe keiri ya tobu na mogole nyangi ae rorunga ae gasambe keiri ya to ae
gasambe keiri ya tomo tare goya maina montigere nyaboko mosuba kekerango ae ngae ruru ngaruru ae ngae ruru ngaruru baba nyaboke kyande owenga owe baba nyaboke kyande gachako genda roche gatiga orogena orogenoro ango ae ngae ruru ngaruru ae ngae ruru ngaruru ani yategokire ae ngae kumbe yategokire tarajani ya monyonjo ae ngae ruru ngaruru ae ngae ruru ngaruru nyabo keneke ango ae ngae nyabo keneke ango eke ango getakuma ae ngae ruru ngaruru ae ngae ruru ngaruru kerubo kamonyonjo ovenga oveka buka mamya chuni gasambe keiriato una mokole nyangi ae ngae ruru ngaruru ae ngae ruru ngaruru baba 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 sani mwekerore baba baba sani mwekerore kagure naironi amagose kagure naironi amagose sandukie kambora kagachamagachi sandukie kambora kagachamagachi kebusinda mategonda kebusinda mategonda kebusina gore mategona gore kebusina gore mategona gore ngai bono torure erongere ngaka aiye torura bumazaba erongere ngaka baito ego kura marogoba erongere ngaka akijinyeni chireriko erongere ngaka aiye bamura ngai mwacha erongere ngaka baito moimoki na matimo erongere ngaka baito totire ramani erongere ngaka gaki kinyoni njigenda erongere ngaka kigwetega bo mwanche matege asanare kego mwege getura kake twende torura bumazaba erongere ngaka baito ego kura marogo erongere ngaka akijinyeni chireriko erongere ngaka aiye bamura ngai mwacha erongere ngaka aki moimoki na matimo erongere ngaka baito totire ramani erongere ngaka aki jinyoni njigenda erongere ngaka asobu ingetu ya rakigero muntu gutaka sasa bono nabeire ngotigoria era ego jaine njendo osie yane ndikuruti abandi ibona na be talent yako era yo ya akili kichwani garego uyabona sana Anyway, papa. ngakibuyari gane tutubanye tobwato kigento gage korofungana ki abana nganchete ana by the way rero ndete gukwanira egento tokoro nguru suku gosechinsuki aseke gusi egwa kumike nagende tokwanira rero asa mangana rietu yokwegere gusi yes echinechi njira musubati uri orengenye getamia njira nera ari kubwatwa n'abantu bari abagaka bari abakoro njira n'ebintu bitembibe bya koroso orosukuro sane mero bakubiruka chinsukia ninde cyabuni cyamukireka tabasako banaenda uko na kominyoka kara etani ari kugenda onyora maragererio nyane familia ete kugendera ko biyo baka abantu bagundure nga ninki kyagera toyo aka familia ye yumbete iga ebwata gitanguche yes bakore ogokorera na kuri kwari gokorwa in fact family na bayare ko yandira gusira so ogiye goro suku go sabande bakuru baturuka muna chinsukia enere topic imbwate rero gucakira chinsa ibire yeah angero next matere gendiki agwa bwati Chinsukia. chinsukia Mbuya. Na papa sikote tukafunge yende Wancha mategere no toko koraga wasiri tukoriera no murobrio como thank you ankeneli tuko tutukorega pamoja na bananganyete ni sawa twende asaba na nyanjete twende asaba na nyanjete oyo papa siko manisango nango oyo papa siko manisango
manisango nango alipata furaha tatae alipata furaha tatae Sikio tabu atiriogi bana sarimia papa docteur Monteveri kanande terere twende asabana nyachete twende asabana nyachete oyo papa siko manisango nango oyo papa siko manisango nango alipata furaha tatae alipata furaha tatae Temasanu mwana takunike minero Omoga kuri ugwaka chimbu chenda Papa siko Dochengo korari vikone bono Tonyore igalia busongo Tonyore igalia busongo Tonyore igalia nyamira Tonyore igalia nyamira Usize ito eze yo mwando Usize ito eze yo mwando Totenge tole na machuma Totenge tole na machuma Totenge tole na masase Totenge tole na masase Mwanya gedinge tole no mogoko Mwanya gedinge tole no mogoko Asabana nyachete twende asabana nyachete oyo papa siko manisango nango oyo papa siko manisango nango alipata furaha tatae alipata furaha tatae Abana bamure bisora Bangete soda n'umugati Bakiniri umuziki w'itogusi Koko baumera bankwaneriye Abana baya abana bangwana Abana baya abana bangwana Abana baya abana bangwana Abana baya abana bangwana Makambo Remere wai Punguria malekong Totengeri vinae Punguria malekong Totengeri vinae Chakita bruta Totengeri vinae Chakita bruta Totengeri vinae Akokongo Totengeri vinae Kisii FM Enka Yomugusi